RCPCA CEM, Plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique, le cadre d'engagement mutuel. RCPCA CEM, Plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique, le cadre d'engagement mutuel. Na peko ti zingo yanga ni polele tongaso ti fango yaka ti nzo na masini na lango 7 ti nze ti mars so si ahon, so si akota zo ti kodro, gbenyogbia so si ayeke baa ndo na ndö ti konomi nga na ndo kusala so ayeke na gbe ti leta pepe, Hysaka nga na sanduku ti nginza so si ayeke mu maboko na akodro ti Afrika, amu maboko tongaso tënë ti sarango kusala wala fango yaka ti nzo na masini na ya ti akodro tongana Berengo so si ayeke na ti commune ti Pissa, mo yeke wara nga na mbage ti Damara na Landia Mboko na Bogoin so ayeke na mbage ti lege ti Boali. Mbi gi merci mingi na gouvernement tongana e baa mawa ti e, ti lo ke tongana e ma titene e fâ na yaka. E tambula tongaso e si na mbage ti kodro sese ti Berengo. Na singo ti awakusala so na mbage ti Berengo, e baa amolenge ti kodro ti Berengo ayamba ala kue so si alondo na Bangui aga na maboko ti ala tongaso polele. Nga ala yeke na ngia na be ti ala mingi tënë ti so akota azo ti kodro nga na ala kue so si ayeke mu maboko na maingo ti kodro wala apartenaire au développement abaa ndo na ndö ti kodro ti Berengo ti mu maboko titene kusala ti fango yaka na masini abaa gigi taa-tënë. Bon, e wara fade aformation pendere mingi. Afa na e na ndö ti yaka, comment sese so si ayeke fâ na yaka, et comment so ayeke lu le ti kobe, et comment so, donc a éduquer e quoi, comment so tongana mo wara nginza ti yaka mo yeke sara ni tongana nyen. Ayeke aformation e wara pendere aformation ni. Na ya ti 70 hectares so si adoit fade titene afâ ni polele titene alu nzo daa na kodro sese ti Berengo, e baa 36 hectares afâ ni tongaso na machine so a iri ni atene tracteur nga na bulldozer. Ndö ni asigi polele. Kusala ni atambula pendere, e wara machine use. E mbeni e wara machine ota, me oko ni ahon. E kusala ayeke sara kua, e wara machine. E so e hunda ayeke tene il faut akono na e hectare ni, ti apermettre na e titene e wara nzo kua, wara yaka nzo. Vraiment, la première fois na ti kodro so. Iri ti anzere ni. Donc il faut État aye ti apermettre na e titene vraiment e wara yaka ni akono. Ya famille kue awara ni parce que e baa yaka ni na machine. Vraiment ayeke mbeni ye so e ku fade ape. E ku fade ape, mais ayeke mbeni ye so Nzapa adiko titene e wara ngia, e wara yapungo, e duti na lege so vraiment ayeke nzoni. Tongana gouvernement na Hysaka apenser na e na mbage ti Berengo ge, vraiment e yeke na kota ngia titene e baa mara ti superficie tongaso ayeke baa gigi titene zo oko oko awara wungo ti le kobe so lo yeke sara na pekoni ayeke ngia. Pour la première fois titene e baa pendere ye tongaso aga na kodro ti e laa. Be ti e na ngia mingi tënë ti e wara ande apendere ye, nginza so laa ayeke gbu ape, e ye gbu ande ni ti sara na ambeni aye ti e. Ni laa be ti e na ngia mingi ti baa ye ni so aga na kodro ti e so. E ye baa nga gigere ti kua ni. E ma kiringo na tënë ti lo so si lo yeke kozo mokonzi ti commune ti Pissa, so iri ti lo ayeke Edouard Tomolo Mako. Fango yaka na masini so na mbage ti apopulation ayeke mbeni lege so ayeke mu ngangu na apopulation. Apopulation adema mingi depuis, adema tënë ti fango yaka na maboko, na kpoka ti maboko. Asara si zo ayeke fâ ayaka gi kete kete, puis ala tene na ala yeke na yaka. Et après rendement ni ayeke daa ape. Et tongana laso tongana e baa machine aga titene afâ na yaka so ayeke kota yaka so e yeke fâ hectare 2, 3, 4 ti 4, ayeke mbeni kota lege so si amu na ya population titene e wara lege titene e fâ kota yaka, et puis e wara kobe nzoni, e zo ate nzoni, zo alango nzoni. Nga na ya ti oko tambula so, ndokua ti sarango kusala na ndö ti sango ti RCPCACM abembe nga ndo tongaso na mbage ti ACDA, ndo so si ayeke bata ale ti akobe daa si ayeke kangbi ande ni na ando kue so si alekere ni titene alu yaka ti ndio so daa ti baa tongana nyen si andio ni ayeke mai. E tingbi tere na mbeni lo ni so si lo yeke baa ndo na ndö ti agermination ti ndio ni. E ma lo, lo yeke tene na e tënë na ndö ni. Zo ti fango yaka amu le ti ndio ti sara kua na ya ti ngu oko, ngangu ti lo na nginza so lo yeke dépenser na ngoi kue so lo yeke sara na kua ni. Tongana le ti ndio ni ayeke nzoni ape, aga na kota perte, non seulement na lo, na ndö ti économie nga. Ni laa direction générale, directeur général ti ACDA amu yanga titene avant titene e mu anguangua so na azo ti kodro, ayeke nzoni e sara examen ni so ti baa. Ok, na ya ti anguangua 400 so e mu ni so, e lu ni so, a représenter pourcentage oke? Laa e sara kua ni jusqu'à ti si na lango mbrambra. E baa so na ya ti anguangua 400 so, e wara 93%. Donc ayeke abordable, 93%. Taux so amu ni ayeke 80%. Comme e sara 93%, e yeke rassurer que e mu na azo ti fango yaka, ala yeke sûr titene ala wara lengo ti kua ni. Na ya ti tambula ni, e si na mbage ti kodoro sese ti Damara, na kete kodoro so airi ni atene Leya. E wara lani mbeni site ni na après Damara kâ na 5 kilomètres, et puis na Pabara, voilà, kodro ni na Pabara. E si atene baa mbeni site ni aussi ayeke na Leya. Akota zo ti kodro atene e peut ti huru Leya, e gue e sara gi kua na Pabara et puis e kiri ape. Donc akota wafango yaka ayeke na Leya ge, il faut aussi mbeni site ni aduti na Leya. Donc ni laa atene na site na kodro ti ala ge asite ayeke daa. Ni laa e na a-ita so e yeke ga atene ala na ala sara lisoro, bango ndo ti ala ayeke tongana nyen na ndö ti programme ti fango yaka ti ndio so. Tongana e fâ ni kota, e pense ayeke vo ni e yeke wara nga nginza, parce que koli so e yeke fâ yaka ni na kpoka so laa si e yeke fâ le ni akono mingi ape, mais tongana machine aga si afâ ni na e kota, e pense ayeke mu na e lege titene e sara nga yaka ni akono si e wara ye ti maboko. Groupement ti Leya abaa gigi na ngu 1990 na lango 2 ti nze ti Fulunzebi. E sara kua mingi na maboko ti e gi na koka si e wara keke ti kobe. E fatigué. Mais fadeso aga ti si na ngu 2002, ni me si na ya ti kodoro. E baa dema ti e, e yeke ma gi tënë ti machine na mbage ti Burkina. Ayeke sara kua kâ, ayeke mu maboko na azo ti yaka. Mais e mu merci mingi na gbia ti kodoro, dabe ti lo na e. Asi na ngu 2002, e ma tënë ti machine. E baa ti e tene vene laa, e gue e baa na Kpabara. E yeke sara wani na tere ti keke si keke awali si e lu ni na gbe ni. Na ndani e baa machine ayeke mu keke ayeke bi kâ, atourner sese sese ayeke pendere. Ni laa aga si ande, après fade ayeke ga ande ti ga ti si na e. E ma na be so e wara awe. E ma na be so e wu tere ti e kete na tere ti kpoka, e zia na sese awe. Tongana e lu ye awe, sarango ye ni mbi pense encore ayeke ngangu tongana ti kozo ni ape. Ni laa e mu merci mingi na gbia ti kodoro. Na e so e baa ngu so e fa. E fatigué, mais e ngba ti sara gi kua ti yaka lakue na kpoka. Ni laa lo dabe ti lo na e, amu na e ita so. E asi be ti e, ti merci na lo, ti Nzapa abata lo si lo ngba ga so ti aidé amama ti lo na ababa ti lo. Fade ayeke tënë ti merci mingi. Et puis e mu nga merci mingi na awakodekua so ayeke na ndö ti e, tongana chef secteur. Ala gue ayeke baa yaka, ayeke baa ndo. na ala mu ngoi ti ala kue ti tambela na gbe ti ngu na gbe ti lâ ti baa lege ti kusala so ayeke tambela si arendre compte wala afa nda ni na ala na gigi si ala baa. E mu nga merci titene Nzapa abata ala. Nzapa abata nga mokonzi ti kodoro so lo yeke tara na koso e na popo ti e. E bongbi gi laso gi ge tongana ye apasi e kue, gi lo laa lo baa e na ayeke baa ndo na ndö ti e. Ni laa e mu merci mingi, bikongo mingi na ndö be ti gbia ti kodoro so lo dabe ti lo na e si asara même kua so e yeke ma tënë na kodro wande si asi na kodro. So akota zo ti kodro agbu tënë titene e kiri e mai kua ti yaka. Na lege ti kua ti yaka laa e peut titene e tumba nzara nga si e wara kete koforo ti wara na savon ti payer na école ti amolenge. Si e ti commencer na relance ti filière maïs et puis e mécaniser ni. Société Nouvelle Usaka ayeda na ya ti cadre ti partenariat public privé titene lo mu maboko. Si ministère ti agriculture à travers ACDA aussi ayeda titene a accompagner kua ni na lege ti kode ni titene azo ni asara ye na angoi ni na akode ni si fade lengo ni aduti nzoni. Ndani laa si ti mbage ti Damara, comme ayeke projet pilote, e baa aussi ti wara ala est-ce que sese ni ayeke daa. Fade a-ita ti ACDA abaa sese ni nzoni, amu maboko na kungba so JPN na Usaka amu titene aleke asese ni awe si ala fâ. Ni laa e ga ti hinga ala wara sese ni awe, wungo ti sese ni ayeke tongana nyen. Si fade e sara e soro na aresponsable ti ACDA titene e na lege wa laa si e lingbi nzoni titene e mu na ala maboko. Il faut atracteur ni aga na ngoi ni, il faut asara kua na ngoi ni, aga na ale ni na quantité ni awe si ala sara kua ni si e accompagner ala. Asi temps so e ngba na école e ma tënë ti fango yaka na ye so na États-Unis, amachine, aye tongaso. Mais toujours e ngba ti e gi na gboka. Asara si mo baa, e ajeune so e ngba ti fâ yaka na gboka, amba ti so ayeke baa tongaso so mbeto ayeke sara ala, sara ala kpekpengo na kua ni. Mais merci mingi so si vraiment mo ye vraiment tene mo mécaniser na agriculture. Et apeut ti za lege tene ajeune aza lege ti sara kua, acharbon akete ti wâ so akiri gue fâ yaka. Si e peut tene yo kodro na dusu. Na kodro ti Leaké e sara déjà, e yeke na 35 hectares. 35 hectares so e mu ni tene e sara déjà na yaka ti nzo. So mbi pense tongana e sara ande 35 hectares so mbi pense ayeke akete tonnage ni ayeke wara ande ape. Tongana e sara tonnage tongaso ayeke kanga lege na tënë ti nzara, na tënë ti ayere ti akete apata so e peut tene a aider e ande. Donc vraiment mu merci mingi na gouvernement titene za lo gba gi na ya ti stratégie so tongaso titene e kanga lege na lege ti aye so, ataux ti achômage so apeut ti ga na ya ti kodro. Na Damara, 12 hectares afâ ni tongaso pendere. E baa masini ni asara kusala pendere mingi na kodro se ti Damara. Amaseka wali, amaseka koli, ala so ngu ti ala ahon kue abongbi na ya ti groupement ti ala so airi ni atene e sara ngia na kua ti yaka pepe. Ala yeke na ngia na be ti ala tënë ti pendere pialo so si gouvernement nga na ala kue so si ayeke mu maboko na maingo ti kodro wala apartenaire au développement aga na ni na kodro sese ti Damara. Fade ani yeke mu ngangu ti ani kue titene ani lu yaka so fade ani wara ande lengo ni. Biri ani yeke baa na mbage ti Afrique de l'Ouest atene ayeke fâ yaka na amasini. Me laso aga taa-tënë na kodro sese ti Beafrika. Vraiment, e kiri merci mingi. E kiri merci mingi so e hinga e tene ye ni so ayeke si ande na e na sese ti Damara ape. Mais e kiri merci so si machine aga na e na kodro ti Damara, Babara. E fâ na e yaka ti nzo. E baa ke e yeke na ngia na be ti e kue, kua ni so e yeke sara hinga kodro ti e ni akpengba mingi, e na problème ti ye ti tengo. Abaa ni aye tongana anzo ayeke e na problème ti gozo na kodro ti e so. Gozo ayeke daa ape, nginza ayeke daa ape ti wara café. ou wala e wara gâteau. Si e peut ti wara ye tongana aboule jaune so, e peut ti sara na popoto si e wara sucre e za na ya ni, apeut ti mu na e ngangu si e lingbi ti ga sara na kua ni. Lakue na ya ti tambula ni, e sukpe tongaso e gue na mbage ti kodoro ti Bogoin so si ayeke na lege ti Boali. Kâ na mbage ti Bogoin, na ndö ti fango yaka so, e baa ambeni akete kete akpale ayeke daa. Na peko ti zingo yanga ni polele so si akota zo ti kodro azi yanga ni, ademasini ni asi na ala kâ titene a-aidé ala ti pete ya ti sese ni ti fa ye ni kue polele pepe. Na kodro so ge e ga lani, e gue e baa ndo so a-ita ni asoro titene asara na kusala so. Me tongana e ga e baa ndo ni, e baa sese ni ague nzoni kue ape titene alu nzoni daa. Asara si na bango ndo ti e na lege ti akode ti kusala ni so, ACDA ayeke ahinga ni, ahunda na a-ita titene ala soro mbeni fini ndo. Ni laa a-ita ni asoro mbeni fini ndo ni. Lani mbeni mission ti ACDA so directeur général ayeke na ndö ni, e gue e baa fini site ni, e yeda na fini site ni so ala soro so. Ni laa fadeso ayeke gi titene amasini aga si apeut titene ague asara, acommencer ato nda ti sarango ti dengo sese ni. Et depuis sensibilisation so e commencé e to nda ni ge vers le 1er février jusqu'à laso, mbi baa que ye ni kue ague na taa lege ni. Taa lege ni tongana nyen? E retenir ambeni asite mingi. Depuis Bozere-Balé, e tene site ti Bozere-Balé ayeke daa, Borose ayeke daa, Bo ayeke daa, Kasiembe ayeke daa. Kasiembe abi mbi agba ti agroupement agro-pastoral, ETM Sene, na mbeni aussi ayeke Kobe ti Yanga aussi ala yeke daa. Et nga aussi e soro site ti Lugude, et aussi site ti Ngayako. Et laso e ngba ti tambula na peko ti baa peko ti aye ni, ti baa wala si est-ce que a-ita awoko ou bien ala woko ape. Et laso e na ala e si, nyen laa e constater ge, e prévoir mbeni ye tongana 30 à 35 hectares na ndö ti site oko so. Et laso environ 20 hectares so azo ni asara awe. Ala Léoné kue. Et 35 hectares, hein. 35 hectares de prévu. Et laso ala sara 20 hectares awe. Ala Léoné 20 hectares awe. Ala piqueté 20 hectares awe. Et gi akeke so angba na ya ni laa si angba titene ala kinda ni si peut-être apeut ti mu lege na atracteur si apeut titene adémarrer kua ni. Mais volonté ni ayeke daa, ye so e constater que volonté ni ayeke daa. Na Bo aussi, comme Lugude, e oko aresponsable ti Lugude ni, e tokua fade e wara ala ape. Ngayoko aussi, ala yeke na 6 hectares so déjà ala leke ni awe. Donc, 8 hectares, environ 8 hectares so ala leke ni awe. Donc ye so ayeke ngba gi ti semaine ti peko tongana lege ayeke daa, e kiri encore titene e tambula na peko ti ala, e baa konongo ti yaka ti ala ni, e kiri encore information ni. Tongana ti so direction ahunda, tongana ti so akota azo ni ahunda, il faut chaque 10 jours e fournir na a-information, informer ala na ndö ti évolution ti aye ni. Donc ti so e duti na ni so, c'est sûr que tongana lege ayeke daa, e peut titene e si na yaka kâ e baa évolution ti ye ni, que ye kue atambula nzoni. Me ala hinga ye so kozo ayeke sara, parfois akpale apeut ti duti daa. Aye ni apeut ti mai. Si ye so agbu be ti gouvernement mingi si ministre ti konomi ahunda na azo so amu maboko na ye titene il faut e duti nduru nduru kue na ala lakue lakue ti baa comment ye ni ayeke passé. Tongana apassé nzoni, fade e mu kode ti ala so e sara na ambeni akodro so ayeke nduru na ala. Tongana akpale so ada, e pika e soro na ala, fade e kiri na tënë ni kâ titene abaa na lege wa laa apeut titene aleke akpale so si asi na ala. E baa akete akpale so kue asi. Me ala kue so si ayeke na kodoro sese ti Bogoin akiri na poko pepe. Ala ngba ti ku maboko ti ala polele, gango ti pialo so fade amu maboko na ala. So adémarche ni aga ape so taa vrai ye so a iri atene balaka so laa e yeke de na ni so. E de na ni titene apermettre e ku na machine. Bon, na ya ti agro-pastoral e yeke 25 so awali ayeke 15, akoli ayeke 10. na ya ti groupement Kobe ti Yanga so awali ayeke, wungo ti azo kue ayeke 15, awali ayeke miombe na tanga ni mbasambala ayeke akoli. Ala hinga kozo e yeke débrouillerngo so a iri atene fango yaka ape. Mais laso e wara accès titene e de kota yaka. Donc ngangu so e yeke na ni alingbi ape. Na tongana gouvernement ayeda ti mu maboko na e, apermettre e titene e londo. Même souffrance ni ayeke tongana e kanga be titene e ku ti baa wala tënë ye so gouvernement ti sara na e so ayeke ti ande tongana si e wara lengo ni apeut ti aider e si pasi ti e ahunzi. Amolenge ti kodro ti Landja-Mboko so ayeke na ya ti Bimbo oku, ala ngba na poko pepe. E baa na ya ti 45 hectares so adua ti fâ ni afâ na ala ni kue polele. Kete kpale so ala yeke na ni ayeke gi kungo bulldozer so ala ngba ti ku titene aga asa ya ti akete kete aracine wala akamba ti akeke so si angba na le ti ngonda ni titene azi asaleté daa polele. Na fade ala lu yaka ti ala ni pendere na place ni. Si ti e so secteur ti Landja-Mboko ge, c'est comme si depuis so agroupement ti ge ala yeke structuré ape. Donc na mbi, mbi pensé comme e ti lu yaka so ge vite, mbi ye fa titene tongana e lu site so ge na so kâ. Donc il faut asara formation na agroupement ni titene astructuré ala et puis afa na ala ye so aye atene rôle, d'abord rôle ti ala na ya ti groupement et puis afa na ala technique na ndö ti tënë ti yaka ni so e ga ti sara na ala so. E fa ala ye na ndö ni. Donc ni laa mbi ye fa ti lu yaka ni so awe. E fa so e mu ala e sara formation na ala. Parce que tongana e ngba ti mu temps ti sara formation ni ge so site so ge e peut perdre. Ye so ala ga fade si mo ni pesa tene azi ye so e akpale na lege ti aye so ala ga fade. Senge ape, na nzara ti sara kusala si yaka. Kota kpale si ni agi tënë ti kota bulldozer so ade lu ge tene a aidé na kusala si e ape. Déjà e na moitié bungo ye laa. E ma fade ye pendant 3 mois tene a récolter. Donc déjà e na retard. Bon, asara e nzoni ape, asara si e na vundu mingi na keke so. E na vundu mingi na kpale ni so awere na ngoi so. Ala mu courage na e. Mo baa ni, ti groupement so aga e sara kua so. E mu courage na kua ni na e, kua ni akiri na poko e baa kpale. Tongana so e ma que bulldozer adoit ti ga ti zi na e gere ti akeke, mais gere ti akeke angba, et puis ayeke empêcher le ti terrain ni, terrain ni azi nzoni ape. Use ni machine so adoit ti pika na e ya ti sese aga ti pika ya ti sese ape, pourtant machine so azi ya ti sese azi ti lo nécessaire partie ni awe. Mais machine ti pikango ya ni titene e lu kobe ade adémarrer kusala ape. Bon, e yeke sara tongana nyen na place so? Ye so amu na e vundu laa. E baa ndokua ti RCPCA nga na gouvernement nga na awamungo maboko na maingo ti kodro wala apartenaire au développement, ala ngba na peko pepe tënë ti maingo ti kua ti yaka. RCPCA CEM, plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique, le cadre d'engagement mutuel. RCPCA CEM, plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique, le cadre d'engagement mutuel.